Tere, hea raadiokuulaja! Tänaseks saate külaliseks on mul Hannes Tammets ehk Hans Tii. Tere tulemast saatesse! Tere, tere! Nii, küsime kõigepealt siis, millal alustasid muusika produtseerimis? Mis aasta see oli? Aastat ma nüüd ei teagi täpselt, aga umbes 12-13 aastat tagasi. Siis ma hakkasin tegelikult alles mängima muusika produma. Ma hakkasin kuskil äkki 7-8 aastat tagasi. See polnudki pärast ammu. Nii, selge. Mitu lugu oled juba produtseerinud? Kas pead arvestust? Ei pea. Sahtlisse on väga palju läinud seda, mis välja on tulnud. On tegelikult see on väga väike osa sellest, mis ma kõik olen üldse teinud. Aga iga lugu lihtsalt ei sobi nagu välja kuskile või nii. Aga palju neid lugusi on, mis väljas on? Väga piinlik, ma ei tea isegi kui... Mõned lood. Selge. Nimeta mulle mõni nimi, kellega oled koos lava jaganud. Niimoodi. No võtame näiteks selle sama Averi kontserdi, Pedveters, Olli, Vateva. Enne seda olin Pärnus, seal oli Document One ja Inglismaalt ja päris palju on neid nimesid, kellega on õnnestunud jagada lava. Päris muljetavaldavad nimed. Mis on praeguseks sinu artisti elus kõige suurem saavutus, mälestus, mis väärib mainimist? Ma arvan, et see, et minu tamburiini remix, mis on üleval YouTube'is, ma arvan, see on praegu kõige vägevam asja üldse, sest et seal on juba pea 200 000 kuulamist. No kahe platformi peale kokku juba on üle 200 000, aga see on päris vägev minu arvates. Olen ise ka seda kuulanud ja täitsa hea on. Ja oled sa välja annud albumeid? Plaanid seda tulevikus teha? Albumid ma tahan väga välja anda. Aru saada. Veel ei ole annud, aga tahaks väga. See oleks nagu päris kõva saavutus. See oleks kõva saavutus. Nii, milline lugu on sinu lemmik, mis sa oled ise väga produtseerinud? Kas see tamburi nimiks? Ei, see on järgmine, mis välja tuleb. See ei ole veel väljas, tuleb põhimõtteliselt remix ja tuleb Spotify'se igale poole. Ootame põnemusega. Millised on su tuleviku plaanid? Plaanid uut muusikat? Jah, uut mussi tuleb jälle kõvasti, aga millal see kõik välja tuleb, see on ka oma ette küsimus. Jah, olen kuulnud, et plaanid Eestist lahkuda. Kas see vastab tõele? Jah, vastab. Lähen Austraaliasse. Austraaliasse? Jah. Vau. Nii, oskad sa midagi selle kohta veel öelda? Mida tegema? Töötama, elama? Lähen, no praegune plaan on minna töötama ja aga sõike põhikool nii öelda oleks ikkagi arendada seda muusika asjaga seal, sest seal on trummi ja bassi kultuur on ülikõvasel. Ja kas sa jätkad sama nime all või võtad uue nime? Hans T. Jätkan sama nime all, ma arvan. Selge. Siis jäävad kõik fännid alles. Just. Väga hea. Ma võtan käsile, ma võtan aja maha, ma võtan peiksena tagasi, ma palun kõigit andeks, ma olen muutunud mees. Ma tunnen